Ifeyinwa Susanna Morris, Okeke, who died on May 17th, 2017. Awolika Jesus, may her soul rest in perfect peace. Amen. Adanya la lule tete adanya no lisajebili adanya nazo lisajebili awulika Jesus adibo anazo lisajebili ulika Jesus anazo lisajebili Onazolisa jebilio, onazolisa jebilia. Adibana, Adibana bego, Adibana, Adibana bego. Mrs. Ifeyinwa Susanna Morris, Chief James Dukumo Keke, I see Obunechem the one of Utona Neri Owejeze Modinu Ojeze no the shadow Weje Nutiati Elder Patrick Morris of Umasele Onisha. Ndibe Morris sunebe zinenu no. Unebe na no ujuku watalo ya weloa. Isi bukani elio nenu. Isi bukana ni elio mamamu.
Engineer Ebele Okeke, former head of Civil Service of Nigeria. Madam Nonyalu Bewune, Chief Chuka Okeke, Ogunechendo, the second of Newi, Ukumu Okeke, Ikechukwu Okeke, Ogochukwu Okeke, Unewi Sunebe Nanu, Unebe Nanu, Uchukwu Wetalu Nenuwa, Ewo, Adanya Nao, Adotolo Newi Nanu, Adanya Nao. Umone Jadu Nebe Nanu, Umebe Nanu, Uchukwu Wetalu Nenuwa, Newo, Ibe Morris Unebe Nanu, Unebe Nanu, Wolisaya Wetalu Nenuwa. Chief Ato Morris Akunne Yana Tina Morris, retired Colonel Sebastian, Honorable Felicia Ibama, Engineer Edmond, Lola Morris, Anthony Albert, Hugh Morris, Umwani Jano Sunebe Nunebe Nanu, Adanye Jeweko, Adanye Jewo, Isibuka no one Elia, Onwa Mazese Nenu, Onwa